Gazın paalarını kaldırdıktan sora zeedeleneceklär yaşayannarın harçları da. Onnar bekleerlär hükümettän kompensaţiyaları gaz için. Мы с надеждой. А будет Biz umutlan bekleeriz, ama olacek mı osa da olmayacek mı, onnar diil belli. Elbetki, bekleeriz hükümettän ödekleri, bu problema ilk uurda durêr. Проблема номер один — тепло. Я лично не жду. Bän kendim beklämeerim, çünkü pensiyam 2000 leydän zeedä, da vermeyeceklär. Ama kimin taa iisik, onnar ne yapsınnar? Желательно, чтоб им дали. Мы смотрим тоже новости, смотрим, там говорят, что какие-то будут какие-то. Biz siirederiz haberleri, da deerlär, ani olacek, ama düşünerim, ani olmayacek, çünkü bu dertlärlän çıkamayacez. Потому что очень, смотри, какие цены, всё подняло, всё это. Не ждём хорошего. Как не ждать, на носу зима, как-то нужно. Elbetki bekleeriz, çünkü çoyunda yok iş hem ay kazanç ödekleri dä. Onnar lääzım ödensinnär. Без работы, без зарплаты, это же как-то нужно решать. Это большая проблема, думаю, для всех. Я как пенсионер жду. И я думаю, что это будут компенсации какие-то. Bekleeriz, ne zaman haberleyeceklär belli paayı gaz için. Annamadık, ne saklılıklar bu takım. Neçin haberlämeerlär paalar için? Мы не можем разбираться, что такое АНРЭ. Хапуги какие-то или они устанавливают цены. Не можем понять, что за секреты ещё они держат при себе там. Конечно, ждём, как не ждём? Elbetki bekleerim. Bir pensiyaylan yaşayabilecäm mi bän? За пенсию, ещё инвалид ребёнок имею. İnsannar sevinerlär, ani gaz için kontrakt imzalandı, da bu zorluklardan kurtuldular. Спасибо только за то, что они действительно создали этот контракт. Saa olsunnar, ani zar-zor mu, ama imzaladılar bu annaşmayı. Bän kendim Rusiyadan da pek isteerim Moldova Rusiyaylan dost olsunnar. Nicä dä ilerki zamannarda. Rusiyada var büük zenginniklär gazlan, kömürlän dä. Выскажусь. В России 4 с половиной километров есть запасы. Там и уголь, и газ, и то. Нам нужно вот так с Россией. Moldovaya eni kurulmuş kontrakta görä gaz satılacek kasım ayın 1-indän. Taraflar annaşmayı imzaladılar paaların formulasına görä hem geçirip audit borçlarda, angısını yıllarca topladı Moldova gaz kurumu. Gelecek zamanda lääzım kurmaa ödeklerin grafiini, hep ölä kurulacek paa esaplamak formulası, angısını teklif etti Moldova tarafı. Prețul de livrare prognozat pentru luna noiembrie. Bakarak şindiki panayır paalarına, var nasıl söleyim, ani kasım ayında gaz paaları kuraceklar 450 dollar 1000 kubometra gaz için. Sora paalar düşeceklär kıran ayında ardılı gaz paalarına birjalarda, da paalar var nasıl insinnär 400 dollaradan 1000 kubometra için. Bu vakıtta bölä paalar iki o kadar taa küçük onnardan, angılarını biz ödedik canavar ayında bu yıl. Bitki kullanıcılara deyni gazın paası da üüselecek, çünkü valüta paaları diişlerlär her gün. Energetika uurunda ekspert nışannadı, ani gazın paasına hep ölä katılacek eklenilmiş vergilerin sayısı da. İisiltmää deyni insannarın harçlarını gazın ödemesi için Moldovanın hükümeti lääzım kursun kompensaţiyaları fukaarä vatandaşlara deyni. Правительству нужно предоставить компенсации нуждающимся, да? Кто будет больше всего... İmzalanmış kontraktta baş koşulların birisi Moldova ödeşsin borçlarınnan Gazpromun önündä. Nicä haberledi energetika eksperti Sergey Tafilat, bu ödünçlär diil lääzım duyulsunnar kullanıcılarda. Для них 8% НДС — это копейки. А если есть там, условно говоря, богатая семья с трёхэтажным домом и потребляют 500 тысяч кубов, для них эта субвенция значительно больше. Toplanılmış yıllarca ödünçlär ödeneceklär baamsız audittan sora, angısını geçirecek baamsız kompaniya Moldova gaz kurumunda. Anna Altıyeva, Maya Sadoviç, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.